O da ne? Işıklar nereden çıktı şimdi? Gerçek kaydıran yanına kartonket kaydırak mı oldu? Kartonket, senin amacın ne acaba? İşte Tom geldi. Kartonket sinir ediyor. Şekilden şekile sokuyor. Eyvah! Tom da sinirlendi. Kartonketi şekilden şekile sokuyor. Beyaz kartonket. Şişman kartonket. Tom. Kartonket buna dayanamayacak. Kartonketi kadına çevirdi, kadına. Arkadaşlar durum çok vahime doğru gidiyor. Işıklar mı? Ve kartonket komple uçtu gitti. Şimdi gördüğünüz gibi gerçek parkta Tom dansına başladı. Aferin Tom.